Көрөөччүлэр, олоҥхону таптааччылар! Бу биһиги Мин олоҥхо дойдутун оҕотобун бэстибээл бүппүтүнэн сибээстээн, Олоҥхо киинин уонна республиканскай жюри аатыттан биһиги маннык кылгас ырытыы түмүгү таһаарыахпытын баҕарабыт. Манна бэлиэтээн этиэххэ наада, быйыл биһиги 2020 сыллаахха атырдьах ыйыгар фестивальбытын ыыппыппыт арыый декада кэмигэр, Олоҥхо декадатын кэмигэр. Онтон уонна бу аҕыйах ый буолан бараммыт бу бэйэбит фестивальбытын ыыттыбыт, традиционно сыл аайы барар фестивальбытын. Инньэ гынан буоллаҕына, ити бириэмэтэ кылгас баҕайы. Ол да үрдүнэн сүрдээх үчүгэй, үчүгэй фестиваль ааста диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Барыта 225 оҕо кытынна. Бу манна детсад саастаахтар уонна оскуола оҕолоро. Ханнык улуустар ордук активнайдык кыттыбыттарын бэлиэтиэхпин баҕарабын. Холобур, Мэҥэ Хаҥаластан 49 оҕо кытынна, Дьокуускай куораттан 44 оҕо, Чурапчыттан 43 оҕо, барыта 11 улуус кытынна. Бу Дьааҥыттан тиийэ Сунтаар, Бүлүү, Ньурба уонна киин улуустар Уус Алдан 29 оҕо, Сунтаартан холобур 23 оҕо. Манна мин бэлиэтиэхпин баҕарабын, тоҕо эрэ бу Тааттаттан олох биир даҕаны киһи оҕо кыттыыны ылбата. Кыттыыны ылбата ити хайдах эрэ биһи итини Тааттаҕа дьиҥинэн улахан дьоннорго иҥин толоруу уһуйааннар иҥин бааллар гынан баран бу оҕолор оҕолор олох кытыннарбатахтарыттан биһи дьиксинэн киирэн бардыбыт. Бу не первый год итинник. Так, маны таһынан буоллаҕына, урут биһи ити ыарыы кэлиэн иннинэ фестивальбытын ыытарбытыгар научнай-практическай конференцияны ыытар этибит. Ол онно араас чинчийиилэр, олоҥхо сыһыаннаах олор чинчийиилэрэ үрдээх үчүгэй баай буолааччы этэ. Холобур, ити ахтан аһарбыт декада кэмигэр буолбут фестивальбытыгар дакылааттары үрдээх интэриэһинэй, наһаа үчүгэй темалардаах этилэр. Бу ыһыыга буоллаҕына Бары оһоҕо тоҕус эрэ дакылаат киирдэ. Бу дакылааттар интэриэһинэй эрээрилэр бу ырыппыт темаларын дальше кэҥэтиэхтэрин наада диэнибит уонна актыыбынайдык кыттыахтарын наада. Дьэ, мин туох диэн маннык барыллаан этиэхпин сөбүй? Бастатан туран, репертуар туһунан. Репертуар дьэ үгэс быһыытынан толоруллар олоҥхолор Сергей Васильев оҕолорго аналлаах олоҥхолоро урукку өттүгэр наар сылтан сыл толоруллар эбит буоллахтарына, быйыл репертуар наһаа кэҥээбит. Бастатан туран, түөлбэ олоҥхолорун олох хаһаннар буланнар оҕолорго анаан оҥороннор уһуйааччылар үчүгэй баайдык бэлэмнээбиттэр оҕолору. Маны мин ааттатылыахпын баҕарабын. Бу Петр Егорович Решетников олоҥхото күөнэ көгөччөр аттаах Күүстээх-уохтаах күн күндүлү бухатыыр олоҥхо наһаа элбэхтик толорулунна. Итиэннэ буоллаҕына Эһэ Хараттаах Элэс Боотур, Петр Оготоев киэнэ, Кулан Кугас аттаах Куллустай Бэргэн Сергей Зверев Кыыл Уолун киэнэ, Сылгы Уола Дыырай Бухатыыр Устин Нохсоороп киэнэ, Модун Эр Соҕотох Каратаев киэнэ уонна быйыл оҕолор тоҕо эрэ Дьулуруйан Ньургун Боотур Ойуунускай олоҥхотугар улахан болҕомтону ууран толордулар. Ити наһаа интэриэһинэй, үчүгэй. Холобур, сорох түөлбэлэр наар бэйэлэрин олоҥхолорун толорбуттара эмиэ интэриэһиргэтэр. Холобур, бүлүүлэр Тоҕус хара тыаны ортотунан көстөр Дьоруо маҥан аттаах Дьохсоҕолдьун бухатыыр диэн олоҥхону интэриэһинэйдик толордулар. Мөҥүрүүр бөҕө Сергей Васильев диэнэ Буура Дохсун бу үрдээх уустук холобур Эрлэгэр истин олоҥхото Эрэйдээх-буруйдаах эр соҕотох урукку өттүгэр эмиэ репертуарга суох олоҥхо киирбитэ биһигини наһаа үөрдэр. Так, маны таһынан мин маннык диэн өссө бэлиэтиэхпин баҕарабын. Сылтан сыл ахсын утумнаахтык дьарыктыыр уһуйааччылар оҕолоро сыл аайы тупсан иһэллэр. Бу быйыл улахан оскуола оҕолоругар, улахан оҕолорго олох почти куонкурус курдук буолла. Үчүгэйдик толорор оҕо ахсаана наһаа элбээтэ. Ол иһин буоллаҕына биһи били бастыҥ толорооччулар диэн ааттары биэрэрбитигэр буоллаҕына даже ахсаанын элбэтиннэрдибит. Тоҕо диэтэххэ бииртэн биир оҕо үчүгэй, сыаналара буолла барыларын кэннэ биэс буолан бары тэҥнэһэн хааллылар. Ол иһин итинник биһиги. сыанабыллары туруорбуппут, эһиги уже билсэн олороҕут, биһи бэҕэһээ түмүгү таһаарбыппыт. Ону мин бу утумнаахтык дьарыктанар уһуйааччыларбытыгар олох ааттарын анаан-минээн этэн тураммын махтаныахпын баҕарабын. Софронова Анисия Даниловна Оллоон бөлөҕү куруутун бэлэмниир Амма Бөтүҥүттэн уонна билигин буоллаҕына кини Чилимник аатынан искусство оскуолатыгар Аммаҕа бэйэтигэр эмиэ үлэлиир эбит. Онон кини далааһына кэҥээн иһэр уонна кини оҕолоро туох да олох аһары үчүгэйдик сайдаллар. Биһи наһаа олох астынабыт. Дьэ үчүгэйдик толорор оҕолор баар буолаллар куруутун киниэхэ. Маны таһынан Лугинова Зинаида Петровна эмиэ уһуннук үлэлиир биһиэхэ уһуйааччы Лөгөй Уус Алдантан. Бу кини оҕолоро эмиэ үчүгэйдик толороллор. Киниэхэ манна уолаттар, уолаттары кини уолаттары кытта кини дьарыктыыр. Инньэ гынан үчүгэй баа уолаттар тахсаллар. Мэҥэ Хаҥалас Мэҥэ Хаҥалас Төхтөрүттэн Верхосова Айталина Николаевна эмиэ биллэр уһуйааччы. Иванова Евдокия Петровна Майаттан, Захарова Ирина Дмитриевна Чурапчыттан, Афанасьева Мария Петровна Сунтаартан ситийдик биһиги элбэх уһуйааччыларбытын олох туспа тутан ааттаан кинилэргэ мин махтаныахпын баҕарабын. Олоҥхону толорор уол оҕо ахсаана ити элбээбит диэтим. Ити наһаа үчүгэй. Холобур, урут наар коллективнай бөлөҕүнэн кыттар, уолаттар бөлөҕүнэн кыттар буоллахтарына, быйыл биирдиилээн толорор уол оҕо ахсаана уонна үрдээх интэриэһинэйдик, үчүгэйдик толорор оҕолор баар буолбуттар уолаттар. Бу олус үчүгэй. Биһи рукаттан наар бу бэйэбит фестивальбытын ыытарбытыгар олоҥхоҕо уол оҕо сыстан кинилэр кытталларын наһаа баҕарар этибит. Ол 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 баҕарбыппыт дьэ холобур быйыл үчүгэй баайытык ити көһүннэ. Бу толорбут оҕолортон ордук мин маннык үчүгэй түмүктэрдээх оҕолору бэлиэтиэхпин баҕарабын. Холобур, Жарина Александра, ити Амма, Бөтүн Петухова Диана, Лөгөй, Макарова Аня, Чурапчы. Бу оҕолор Тыыннара уһуна, куоластарын кэрэтэ, тойуктара кэрэтэ, аны туран буоллаҕына билиҥҥи бу биһиэхэ куонкуруска улахан оҕолорго биирдиилээн толорууга бириэмэтэ уһаабыт. Оҕолор билигин олох свободно чаас аҥардыыта түөрт мүнүүтэ толорор буолбуттар. Ити олус үчүгэй, ити улахан сайдыы түмүгэ уонна улахан үлэ түмүгэ буолар дии саныыбыт. Маны таһынан Холобур, бу үс, биэс, түөрт саастарыттан, детсад саастарыттан таптаан, бэйэлэрэ сөбүлээн дьарыктанар оҕолор кинилэри дьарыктыыр уонна уһуйаан уһуйааччылар баар буоланнар саас сааһыран үөһэ үөһэ кылаастарга тахсан истэхтэрин аайы бу утумнаабыт утумнаахтык дьарыктаммыт оҕолор түмүктэрэ олох үчүгэй буолар. Онон бу Биһиги туох диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт, ити детсад оҕолоругар олоҥхону толорууну биһиги наһаа поддержкалыыбыт. Ити хайаан да наада диибит, элбэх семинардары ыытабыт, методическай пособиелары таһаарабыт уонна ити биһиги араас улуустарга олорор детсад үлэһиттэрин, уһуйааччыларбытын барыларын биһи үчүгэйдик билэттиибит уонна мин кинилэргэ улаханнык махтаныахпын баҕарабын. Так, итини таһынан өссө маннык диэн мин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу Сорох улуустар буоллаҕына кыттыахтаах даҕаны улуустар тоҕо эрэ бу видеоҕа оҕолорун устубакка биһиэхэ бу манна быйыл улаханнык кыттыбатахтар. Ол биричиинэтин мин кыайан өйдөөбөппүн. Тоҕо диэтэххэ, наоборот син балачча уһун бириэмэ бэриллибитэ. Онон кыттыахтара дии санаабыт буоллаҕына ити оччо кыттыбатахтар. Биһи буоллаҕына Сылтан сыл аайы бу мин Олоҥхо дойдутун оҕотобун диэн урут бу хамсык ыарыы кэлиэн иннинэ тыһыынчалыы оҕо биһиэхэ кыттар буолар этэ. Тыһыынчалыы оҕо. Бу буоллаҕына биһиги техникабыт улуустарга мөлтөх дуу, хайдах дуу, ол иһин буоллаҕына ити видео бары уһуоҕа 15 видео киирдэ. Ол гынан баран син биир бу киирбит материаллар хаачыстыбалара үчүгэй буолан, хаачыстыбалара үчүгэй буолан биһиги довольнайбыт фестивальбытынан уонна эһиил эмиэ кэлэҥҥит активнайдык кыттыаххыт. оҕолорго ситиһиилэрин көрүөххүт диэн саныыбын. Аны туран маннык диэн кыратык биллэриэхпин баҕарабын. Биһиги ити өбүгэ быстыбат ситимэ диэн улахан фестивалы ыытааттаҕына бу фестивальбытын ыыттыбыт. Онно ити икки чаастаах концерт таһаарбыппыт. Билигин эмиэ оннук концерт таһаараары олоробут. Тоҕо диэтэххэ, оҕолор хайдах толороллорун республика дьоно барыта уонна эһиги бэйэҕит эмиэ оҕолоргутун көрөргүт интэриэһинэй буолуо диэн бастакы чааһыгар детсад оҕолорун толоруулара түөрт, биэс, алта саастаах оҕолор тиэннэрэ нүөмэрдэрэ тахсыахтара. Онтон дьэ икки чааһыгар было оскуола, иккис чааһыгар оскуола оҕолорун толоруулара. Бу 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 чаас арыый уһун буолуоҕа, тоҕо диэтэххэ оҕолор толоруулара уһун буолар уонна ордук интэриэһинэй. Тоҕо диэтэххэ манна дьэ оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта үрдээх үчүгэйдик уолаттар, кыргыттар күрэхтэстэр уонна бөлөҕүнэн толорууга араас уһуйааччылар бэйэлэрин үлэлэрин биһиги көрдөрөргө сананныбыт. Онон мин эһиэхэ өссө төгүл наһаа махтанабын. Баһаалыста дьэ киирэҥҥит көрүҥ, астыныҥ. Үтүө күнүнэн күндү өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо дойдутун оҕотоҕун бэстибээл кыттыылаахтара. Быйыл биһи бэстибээлбит сүүрбэ төрдүс төгүлүн ыытылынна. Наһаа үчүгэйдик барда. Бэйэҕит көрдүгүт, биһи куйаар ситиминэн ыыттыбыт. Ити үчүгэйдээх даҕаны, куһаҕаннаах даҕаны диэххэ сөп. Ол араары үчүгэй өттүттэн биһи этэр буоллахпыт дии. Ото устуу даҕаны арааһынайдаах. Бу бүгүн мин бэйэм эмиэ устулла уһулла олорорум курдук ким эрэ олох этэргэ дылы бастааталлар эбэтэр учууталлар бэйэлэрэ уһулбуттар. Ол эмиэ ити итэҕэстэр эмиэ үөскэтэр, ол эрээри биһигини олох көрбөтүбүт. Оттон хаамый хайдах эрэ хаҥа толорон эрээччилэргэ холобура олох көрөн олороннор кытыыларынан олоҥхону ааҕа олороннор эмиэ кыттыбыт устуулар эмиэ бааллар. Итини аныгыскы өттүгэр олох инник гыныман. Аны туран олоҥхону кылгатыыга олох ортотуттан барчалаан киирии баар. Эһэ олоҥхо хайдах хаҕыланарын эбэһээтинэ ылыахтааххыт. Аны туран мааҕын эмиэ Агафья Еремеевна эмиэ эппитэ, мин эмиэ хатылыыбын итини. Сэҥээрии наһаа улахан, оҕо сорох оҕо олох тылын да умнан кэбиһэр. Ити түгэннэр эмиэ бааллар, онон сэҥээрии дарааһынайдаах. Ити наар биир нооннон эрэ бүппэт, сэҥээрии арааһынайдаах диэн ити этэбин. Так, аны туран оҕолор сэһэнньиккит олоҥхону кэпсээччигит оҕо эрэ барыта көтө-көтө гынар эмиэ да куһаҕан, хаамыы улахана икки сэһэнньиктээх буоллаххытына ол эмиэ наһаа үчүгэй буолуо этэ. Оттон ити детсад оҕолоругар ити киирсэр, тоҕо диэтэххэ оҕолор бу өйдөрүгэр тутан эбэтэр түргэнник улгумнук өйдүүр оҕолор эмиэ бааллар. Ол оҕону холобур тутан уонна ити сүрүн геройдарын киллэрэн эмиэ толотторуу эмиэ баар буолар. Так, аны буоллаҕына оскуола оҕолоругар оһуоба олоҥхону наһаа түргэнник чабырҕахтаан саҥараллар, тыла иһиллибэт, ол уотар куллугуратан хаҥарыы эмиэ баар. Ити өттүгэр эмиэ эһэ көрүнээриҥ, тоҕо диэтэххэ олоҥхо бэйэтэ эмиэ тэтимнээх, олоҥхону тэтимин эбэһээтинэ тутуохтаахпыт. Эһэ оҕолоргут билиҥҥи ити оскуоланы бүтэрэн барар оҕолор итинни туппутунан таҕыстахтарына, кэлэр үйэҕэ этэргэ дылы олоҥхо буолбакка чабырҕах буоларбытыгар тиийэбит. Онон кини бэһээтинэ туоратын. Оттон күндү уһуйааннарын, оҕолор, эһил эмиэ оттон бары сырай көрсөн олороммут олоҥхолуохпут, үөрүөхпүт, көтүөхпүт дии саныыбын. Эһиэхэ барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, айымньылаах үлэни улахан дьоннорго, оттон оскуола оҕолоругар үрдүк үөрэххитигэр үрдүк ситиһиилэри аныгыскы көрсүөххэ диэри.